arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber slime yapacağız. Pufuduk, bol pufuduk yapacağız. Hemen malzemelere geçiyorum. Burada tıraş küpüm var. Burada baraj suyum. Burada normal suyum. Burada karıştırmak için tıraşım. Burada da manarası kalın. Burada da pipetim ve boyam var. Pipeti şişirmek için alacağım. Belki şişirir. Baloncuk çıkar. Hemen başlıyorum o zaman. Şöyle şeffaf kabım vardı. Şeffaf kapta yapacağım bugün. Şöyle önümdeki malzemeleri çekiyorum. Şöyle. İyice dökeceğim ben. Tamam, yeterlidir. Şöyle. Hepsini dökmedim. Hepsinden birazcık az kaldı. Bakın şu kadarcık kaldı. Evet, şimdi suyumu dökeceğim ardından. Ve karıştırıyorum. Ben tersiyle karıştırıyorum arkadaşlar. Hep tersiyle karıştırıyorum çünkü tersiyle daha rahat oluyor. Kaşığa fazla yapışmıyor fazla. O yüzden şöyle yine karıştırıyorum. Biraz daha su dökeceğim. Biraz daha su alıyorum. Şöyle. Sonra tıraş küpümü ekleyeceğim. Tıraş küpüm de azaldı arkadaşlar. Gerçekten yeni alacağım. Son şeyini koyuyorum tıraş küpü. Neyse, devamında küçük bir slime yapalım. Vakit kaldı. Şöyle iyice karıştırıyorum. Bayağı yumuşak olmasını istiyorum. Arkadaşlar bir de siz görebilirsiniz ya. Şeffaf kap aldım. Bakın. Yeni almadım. Slime'ları başka bir kapa koydum. Artık bu kapla yaklaştırıyorum slime'larını. Şimdi daha rahat görünüyor. İzin. Nasıl olsun? Azıcık koydum. Şöyle. Biraz daha su dökeceğim ben. Arkadaşlar isteğe göre su dökebilirsiniz. Ama fazla dökerseniz dediğim gibi çok cıvık gibi bir şey olur. Fazla tıraş köpüğü katarsanız da. Ama fazla tıraş köpüğü katarsanız sonralardan düzelir yani. Benimki öyle olmuştu. Şöyle. Ben kırmızı boya kattım ama pembe olacağını biliyorum. Belki de kırmızı olur. Kırmızı olur. Evet, pembe yakın renk oluyor. Evet, pembe oluyor. Şöyle. Ama gayet güzel bir renk oldu. Değiştirmeyeceğim yani. Tıraş köpüğün hepsini döksem mi diye düşünüyorum. Evet, dökeyim bence. Zaten düşünüyorum. Artık bitti arkadaşlar. Kalmadı içinde. Şöyle. Çok azıcık daha boya katacağım ben. Kameradan fazla gözükmüyor ama arkadaşlar gerçekten yani çok tatlı bir pembe oldu. Kameradan beyaz gibi gözüküyor. Bakın şöyle. Kameram biraz çok kötü gösteriyor. Kamera değil aslında. Şu an şöyle iyicene karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi boraksı suyumu eklemeye başlıyorum. Öncelikle şu boraksı suyu bir karıştırayım. Şöyle yavaşça ekliyorum. Karıştırıyorum. Bakın hemen kıvamına geldi gördüğünüz gibi. Taştı. Hayır, taştı. Taşıyor. Yani kaplar yaparken biraz küçük geliyor. Bakın. Elime de bastı. Evet.
Böyle azıcık daha katıyorum. Şöyle iyice bulaşıcı yedireceğim. Ve etrafındakileri de alsın. Şöyle. Arkadaşlar ben çok azıcık daha katacağım buna. Ve elime de katacağım yapışmasın diye. Şöyle. Elime de aldım. Arkadaşlar çok güzel oldu bu rengi. Kendisi de çok güzel oldu. Çok beğendim. Bakın. İyice bir oynayayım. Bıraksın. Yedireyim. Sonra daha rahat oynayabileceğiz yine. Şöyle kaşığı falan çekelim. Gayet güzel oldu. Biraz oynayalım. Böyle. Çünkü biraz oynadıktan sonra kıvamını alıyor. Ben buna çok azıcık daha boya katacağım. Şöyle. Tüm boyalarım da arkadaşlar slime'a gitti. Böyle. Yeni boya alacağım artık çünkü gerçekten boyalarım bitti. Böyle. İyice rengimi karıştırıyorum. Çok azıcık daha boya katacağım ben buna. Biraz çok kıvamlı olmasını istiyorum. Evet arkadaşlar şimdi pipetle şişireceğim. Şöyle. İnşallah olur. Evet arkadaşlar galiba tıraş köpüklülerde güzel olmuyor. Aa çıktı. Ben şöyle biraz daha borak su ekleyeceğim. Arkadaşlar kıvamı gayet güzel oldu. Sadece elime yapıştığı için borak su ekliyorum. Krem bitti o yüzden. Şöyle gayet güzel oldu. Ben beğendim. Elime dökeceğim. Şöyle. Neyse arkadaşlar videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.